Wéi ech gefrot gi sinn, fir d'Wilma Rudolph ze presentéieren, hunn ech mat Begeeschterung zougesot, well ech sinn impressionéiert vun dëser aussergewéinlecher Fra a Weltklasse-Liichtathletin. Ech sinn net nëmmen beandrockt vun hire formidabele Leeschtungen op der Lafpist, mee ech sinn och beandrockt vun hirem sozialen Engagement, hirer grousser Wëllenskraaft, eng Eegeschaft, déi sech wéi e roude Fuedem duerch hiert ganzt Liewe gezunn huet. Wann ee bedenkt, dass si mat 6 Joer d'Kannerlämung hat an dann mat 20 Joer souverän 3 Goldmedailen op den Olympesche Spiller zu Roum gewënnt a Weltrekorder leeft, ass dat absolut bewonnerenswäert. Si war déi schnellste Fra vun der Welt an huet och no hirer Karriär Grousses bewierkt. Als Fra mat schwaarzer Hautfaarf huet si sech onermiddlech géint d'Rassentrennung an den USA agesat. Si huet Projeten an d'Liewe geruff, fir jonk schwaarz Fraen ze ënnerstëtzen. Ënner anerem huet si eng Fondatioun gegrënnt, d'Wilma Rudolph Foundation, fir Nowuesstalenter an der Liichtathletik ze promovéieren. Bemierkenswäert ass och, datt si hir 4 Kanner ganz eleng groussgezunn huet. Dës aussergewéinlech Fra, dës Topathletin ass leider vill ze fréi mat nëmme 54 Joer un engem Gehiertumor gestuerwen.